Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Not Me. We're diving into episode 2. It's been a couple weeks since I first watched episode 1, but from what I remember, White, who is the twin who's with the father, I believe, he moved back into town after being away from Thailand for a very, very long time and not having any sort of twin psychic link episodes or anything. And then literally the night he came back into town, boom, he's out at this fancy dinner with his dad and some coworkers and this, that, and the other, and he's bragging on his son, blah, blah, this, that, and the other, and bam, right there in the restaurant, he goes down. He's got a psychic link thing, and then lo and behold, that black, got jumped or injured in some way, shape, or form. So he decided he was going to pull a parent's trap, switcheroo, and disguise himself as his twin brother and go undercover to try and find out who did this to his brother so he can exact his revenge. And where we left off was he infiltrated, for lack of a better term, where his brother was, I don't really know if we'll call it work, but the shop, I guess, the auto shop where they were working on some things, and he had left his bike, so he had to ride with Sean, who he was just oil wrestling with, which was delightful. I love the sight of them together. But they're riding out to, I guess, hit up, I forget, some political figure's house. Not president, maybe a governor or a mayor or something along those lines. Some political figure. We're going to hit up his house and, riot, protest, whatever it is. So that's where we were last episode. We're going to dive in and just see where the things go in this episode. So before we get into it, I'm just going to say, my babies, I love y'all. I love y'all dearly. But for the love of God, and it's not just this series, because it happens with so many other series, and I feel like I have to give this speech so many times. I may not get to watch a next episode of a series that I'm reacting to as quickly as some of you guys would like me to. But don't worry, I will get to it eventually. I don't just drop series. I always complete. It doesn't matter whether I enjoy a series or I don't enjoy a series or whatever it may be. I always will complete this series. Sometimes some of the series take a little bit longer. Sometimes I have to take a little bit of a break for whatever the reason, but I will always complete the series. So I've got so many people in my comments like, hey, when are you going to get to the next episode of Not Me? Hey, I can't believe you're starting another new series and you haven't gone back to Not Me. I can't believe you're starting 2 new series when you haven't got back to Not Me. And it's like, y'all, this is why I make my channel update videos. In my channel update videos, I already said that I was going to start this series and this series because they were patron requests. I was going to start this series, I was going to continue this series, and I was going to continue Not Me at some point throughout the month. And then I made a secondary update video a couple weeks ago, basically saying like, hey, I got really, really busy with stuff in real life, so I haven't gotten a chance to record as much as I want to, but I'm still planning to start these new series that I said I was going to start and continue this series. So when I started those new series, it was because I said that I was going to start those series, and I'm a man of my word. That's that. I'm getting back to the series. We're here. We're going to continue. I don't know when I'm going to get to episode 3. I don't know. So don't ask. I'll get there when I get there. Love you. ไว้เห็นแบกกำลังจะตายผมจะเข้าไปอยู่ในแก๊งแทนที่พี่ ไอ้พวกเนี้ยอันตรายมากมึงต้องระวังตัวไว้ด้วยนะ ไอ้แบกมันจะเข้าไปยุ่งเรื่องผิดกฎหมายจริงๆเหรอวะ ทวีเกื้อกูลสวัสดิ์นักธุรกิจชื่อดังที่ผมมักเห็นในข่าวตั้งแต่สมัยอยู่รัสเซีย คนอย่างแม่งอะชอบเอาเปรียบคนอื่น ไปเผาบ้านไอ้ทวีกัน พาข้างหน้าเป็นเขาระวังด้วยนะเว้ย อย่าจะขึ้นเขาแล้วขยับมาดิ เดี๋ยวหน้ายก
เร็วๆดิกูจะตามพวกมันไม่ทันก็เพราะมึงเนี่ยไปก่อนด้วยมึงเป็นคนให้กูขึ้นคันนี้มาเองนะกูแน่นๆกูจะเร่งให้ทันพวกมัน So girl, you told me to hop ไม่ on. ตกปล่อยมือข้างหลังแล้วมาเกาะเอวกูเร็ว I mean, if you insist. ๆโน้มมาใกล้ๆกูเร็ว Sure. Do I need ชิด pants? พอใจมึงยัง ๆนั่งแบบนี้ให้ได้ตลอดทางแล้วกัน Don't threaten me with a good time. ผมเข้ามาแทนที่แบ็คและร่วมเดินทางมากับเพื่อนของเขา แต่กลับกลายเป็นว่า ผมไม่รู้จักพี่ชายฝาแฝดของผมเลย เขากำลังจะเข้าไปเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ผมไม่รู้ มันทำให้ผมรู้สึกห่างไกลจากเขาขึ้นทุกที Lord, she is beautiful. Y'all know I love his ears. Sure, grab me by the back of the neck. Praise Jesus.สักหน่อยปะเอาหน่อยเปล่า กูไม่เอา Sure. อยากดูดก็รีบดูดถ้ามึงอยากดูดระหว่างทางขึ้นมากูไม่แวะให้มึงนะเว้ยไม่ดูดนี่คือมึงจะเลิกบุหรี่เหรอวะ Yes, back up. Leave me alone. Tobacco's bad for me. มันกลัวมึงทวงบุญคุณมากกว่า เฮ้ยพวกมึง มาฟังแผนกันก่อน นี่คือบ้านไอ้ทวีที่อยู่ในอุทยานแห่งชาตินะเว้ย ตอนนี้พวกเราอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้พวกเราต้องใช้เส้นทางลัดเลาะป่า ห้ามใช้ GPS เด็ดขาด เดี๋ยวมันแท็กเราได้ พวกมึงจำแบบกันดีๆนะเว้ย ห้ามพลาด โอเค เส้นทางแม่งแย่มาก ระวังตัวกันด้วย ก่อนเข้าไป ไอ้แบ็ค มึงทวนแผนให้ทุกคนฟังดิ Child, I don't fucking know. We're gonna go to the house and we're แต่ gonna. ซ้ำซาก พี่หยกแล้วมึงทวน จะได้ไม่มีคนออกนอกแผนอีก ดับไฟก่อนถึงตัวบ้าน 200 เมตร แล้วพอถึงตัวบ้าน It's like I say the plan is we go and we knock on the door and we ask if ตามขึ้นมาแล้วจัดการ the refrigerator's running and we run away. ตัวบ้านแล้วเนี่ย เตรียมเทน้ำมันตามจุดต่างๆและขั้นตอนสุดท้าย เผาและยืนดูความสวยงามของเปลวไฟที่มอดไหม้บ้านทุ่งโอเค งั้นเดี๋ยวอีก10 นาทีเราค่อยออก ตอนนี้เราไปเตรียมน้ำมันกันก่อน คืนนี้เราต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง ไป I guess we don't like cigarettes on this channel. แบ็คเร็วดิวะ ยืนเฉยๆทำไมอ่ะ มาช่วยดิ Lord, are they rolling up with flamethrowers? Jesus. You're like, bitch, where you going? Where you going? ว่าไงแบ็คอ๋อกูเห็นมันชื่อแบ็คอะโทษที กูจะทำไงดีวะ พวกมึงกำลังจะไปเผาบ้านคนน่ะ เผาอะไรวะ บ้านทวีที่สร้างหรือเปล่า เชี่ย พวกมึงกำลังทำเรื่องผิดกฎหมายอ่ะ กูทำไม่ได้นะเว้ย
ใจเย็นๆตอนเนี้ยมึงเป็นแบ็คแล้วถอนตัวไม่ได้นะ ถ้ามีคนเจ็บคนตายขึ้นมา กูทำไงวะ กูไม่อยากมีส่วนนะ ถอนตัวตอนเนี้ยมึงโดนจับได้แน่พวกมึงตามน้าไปก่อนเถอะสว่าทำเพื่อตามหาคนที่ทำร้ายแบ็คแล้วกัน ตอนทำมันไม่ต้องลงมือทำเอง อยู่ห่างๆระวังตัวด้วย ตอนนี้มึงก็เอาให้มันผ่านๆวันนี้ไปก่อนเลยกันนะ And get off the phone before Sean comes and sees you talking to somebody else. มึงไปทำอะไรตรงนี้วะ เมื่อกี้มึงโทรหาใคร เปล่า กูดูแผนที่อะ วันนี้มึงโอเคแน่นะ I mean, not with you this close to me. เฮ้ยพวกมึง แน่ใจใช่ป่ะเรื่องเผาบ้านอะจะทำกันจริงๆใช่ป่ะ อะไรของมึงวะ พอจะทำจริงๆก็กลัวขึ้นมาแบบนี้เหรอ กูไม่ได้กลัว กูแค่อยากถามพวกมึงให้แน่ใจอะว่าทำจริงๆเพราะจะมีคนเดือดร้อนในสิ่งที่พวกเราทำ คนอย่างมึงเนี่ยนะ เป็นห่วงคนอื่นเป็นด้วยเหรอวะ โดนตัวไหนมา แค่เราเผาบ้านที่ไม่มีคนอยู่ จะทำให้ใครเดือดร้อนวะ นอกจากไอ้ทวี มันจะได้รู้ไงว่ามีคนไม่พอใจที่มันอยู่เหนือกฎหมาย กูดับเบิลเช็คเรียบร้อยแล้วด้วย ไม่มีใครอยู่ในบ้านแน่นอนหรือมึงยังติดอะไรอยู่วะ หรือมึงจะถอนตัว กูไม่ถอนตัว How do we know nobody walked in the house after you checked? จะได้ไม่เสียงาน โอ้เสียเวลาชิบหาย ถ้ามึงมาถอนตัวตอนนี้นะ กูจะด่าให้ มีใครจะถามอะไรหรือว่าลองเชิงอะไรอีกไหม มึงจะไปไม่ไป Okay, but why y'all going in broad daylight? กูดูในบ้านแล้วไม่มีใครอยู่ แต่ฝั่งนู้นมียามอยู่คนหนึ่ง ไอ้แบ็คมึงไม่จัดการยำนู้นเอากระเป๋ามาให้กู แก้มนี่มึงเคลียร์ข้างหน้าของกู Good luck. That is a hateful buzzing noise. Lord, I could not use that headlamp. I was gonna say, also, you make it terribly obvious that you're kind of like breaking in when you walk in with this giant ass flashlight on your head. เข้ามาได้ไงฮะ มึงตั้งสติหน่อยดีวะไปได้แล้ว ไป But also drag the security guard outside so he doesn't burn up by accident. ไอ้แบ็คสรุปจะให้กูเผาบ้านยังไง กูว่ามันน่าจะมีวิธีอื่นนะ มึงเป็นที่ โออิชิชาคุซ่าซ่า สดชื่น รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up That's my baby.
ไอ้แบ๊กสรุปจะให้กูเผาบ้านยังไง I don't know. The same way we discussed before. Stop asking me เป็น questions. เหี้ยอะไรเนี่ยตั้งแต่ที่อู่แล้วนะไอโยกมึงใจเย็นหน่อยดิวะ มึงจะให้ทุกคนมาตายอยู่ที่นี่เหรอ No, just put some gas and light some shit on fire. I don't know. Leave me alone. งั้นเดี๋ยวกูนำเอง มึงตามพวกกูมาแล้วกัน ไอ้แกมไม่ยก เดี๋ยวกูจะจัดการพวกเฟอร์นิเจอร์เอง มึงราดน้ำมันทุกจุดให้เชื่อมต่อกัน ไอชอน แต่บ้านมีหลายชั้นมากเลยนะเว้ย แล้วมันจะพอวะ เริ่มที่ชั้น 2 หลังจากนั้นไฟมันคงลามขึ้นไปเองอะไปเร็วๆของมึงอะ มาดิแบ๊ก แบ๊กนี่ เร็ว เดี๋ยวมึงไปจัดการฝั่งนู้นโยกกับแก้มตามกูมา เดี๋ยวมึงไว้ล่าดน้ำมันจากบันไดเข้ามาที่นี่ แล้วมึงลากเฟอร์นิเจอร์ทุกอันให้มันเชื่อมต่อกัน ไฟจะได้ไม่ขาด ตามกูมา ระวังอย่าให้เหยียบนะเว้ย Girl. I mean, do you think you could make any more noise with your dumping? But, like, also, even if you don't spray any... Well, I mean, I guess... มึงทำอะไรอ่ะจัดการตรงนู้นเสร็จยัง ใช่แล้ว ไปไอโยกมึงไปเอาถังน้ำมันที่เหลือ Okay. I was gonna say, even if you don't spray anything, the house is still gonna burn. But, I mean, I guess he should have somewhat of, like, an empty backpack. Otherwise, they'll suspect him. So, okay. I see what he's doing. ให้ระวังอย่าเหยียบ I mean, y'all don't want to wear gloves or something. I'm sure, like, the containers will probably melt in the fire. But still, on the off chance that they don't melt in the fire, you didn't want to wear gloves so you didn't leave fingerprints on the container. Or on the door handle. Or on the glass bottles. Okay, well, I'm hoping my baby Fluke wasn't in there, because we just saw him, like, graffitiing something. I don't know if what he was graffitiing was in this house, or if that was just another location they were just introducing us to the character, but I'm hoping he's not in there and about to burn, because we ain't had no time with him in this series yet. Baby, you were just in the wrong place at the wrong time. Alright, so let's close that door back. Let's close that door. That ain't the door for us. Yes, let's put our mask on and close that door. I mean, there's like 600 windows in this place. You just gotta break some glass. But I guess it's kind of hard to see right now. เฮ้ย พวกมึง มีคนอยู่ชั้น 3 ไหนวะ ไอ้แบ๊ก
Nobody thought this out very well. ไอ้โยกเมื่อกี้มึงเห็นกูข้างบนป่ะกูเห็นแล้วป่ะเดี๋ยวกูไปช่วยไอ้แบ็คเองพวกมึงสองคนขึ้นไปอยู่ข้างบนเอาได้ไอ้โยกแล้วไอ้แกมมึงอ้อมไปด้านหลังคือมีทางออกทางอื่นไอ้โยกมึงก็ไปหาคนข้างบนเดี๋ยวกูหาแบ็คเองไป Again, we didn't think this plan out very well. I guess his mask didn't help too much. I know those masks filter out a lot of like debris and other kind of particles. I don't know if they filter out smoke. Although I feel like they'd filter out smoke better than whatever these cloth things they have over their face. Wake my baby up! Oh Lord, is this a love connection? This music tells me it might be. Okay, I ain't mad at it. Back! Hey, back! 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 Girl, now not the time. Let's go. Let's get your ass out of this burning building. I would be so upset too. I just spent God knows how many damn hours making this goddamn portrait just for it to go up in flames like this. Be like, this is some bullshit. Y'all could have done this before I came and started painting tonight. Girl, don't show your face. Girl, you just set this building on fire. Don't show... Child. I don't care how cute he looks. Child. Bitch, now ain't the time, okay? Y'all nearly killed me, okay? Now's not the time for you to start making some love connection, okay? I'm not your Cinderella right now. Maybe I am your fucking Cinderella. ไอ้แบ็คแบ็คเป็นไงวะไอ้แบ็คไหนมึงบอกว่ามีคนอยู่ในบ้านไง
เผาบ้านแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ใช่เหรอ มึงใจเย็นดิวะ กูช่วยคนออกมาแล้วไม่มีคนตาย กูเกือบตาย คนไหนๆก็เกือบตายอ่ะ ถ้ามีคนตายใครจะรับผิดชอบ เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน แล้วมึงต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้มากที่สุด เพราะแผนเผาบ้านทวีคือแผนของมึงไอ้แบ็ค I saw that coming. เข้าใจนะ ที่มึงเป็นแบบเนี้ยเพราะมึงเกือบตาย แต่กูจะให้โอกาสมึงอีกครั้งทำตัวให้สมกับเป็นแบ็คที่กูรู้จักหน่อย I mean, girl, you can't lay there. I'm sure the authorities gonna be coming sometime soon. Y'all got to skedaddle. นมถั่วเหลืองสั่งน้ำตาลไม่ถึง 2% อร่อย หอมมัน มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย ไอ้แบ็คเจ็บมือเหรอวะเดี๋ยวกูดูดิ ไอ้แบ็ค มึงไม่ต้องตามมันไป ไอ้เชี่ยแกมไหนมึงบอกว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านไง ก็ตอนกูดูมันไม่มีอ่ะกูจะรู้ได้ไงวะ ตอนกูเข้าไปช่วยแม่งอ่ะแม่งวาดรูปเหี้ยอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นใคร คนของไอ้ทวีหรือไง กูไม่รู้ แต่มันบอกกูว่าไม่ แล้วไม่เห็นหน้ามึงหรือเปล่า A little bit. เชี่ยเอ้ย มึงรีบไปทำลายถังน้ำมันสำรองนะ แล้วเก็บกวาดให้เรียบร้อย ไปได้แล้วอีกแค่ช้อนรอไงดีวะมึงจะไม่รู้เหรอ ที่พี่บอกว่า จะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบนี่เป็นวิธีการสู้ของพี่เหรอวะผมเข้าใจนะเว้ยว่าที่นี่ทุกคนไม่เสมอภาคเบื้องหน้ากฎหมาย แต่สิ่งที่พี่ทำมันคือการทำลายกฎหมายซะเองพี่ทำแบบนี้ทำไมวะ But girl, you haven't lived my life, so you can't start judging me for the choices I've made. Not me, his brother, of course. I haven't made these choices. I'm a law-abiding citizen. เราจะไปกันหมดแล้ว ไปกันได้แล้ว เรียบร้อยไหมหยก ไปกันได้แล้ว กูขอถอนตัว Okay. Okay. I feel like we could have this conversation when we got back to the garage and not out here in the forest where they could just leave you abandoned. พูดเฮียอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยพวกมึงกูว่าเราแยกย้ายกันตามแผนก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวมีคนมาเจอจะยิ่งซวยไปใหญ่ไปแบ็คกลับมากูก่อนกูเจ็บตรงไหนวะเดี๋ยวกูทำแผลให้ มึงไม่ต้องคิดเรื่องเมื่อกี้แล้วนะ กูเข้าใจว่ามึงเพิ่งเฉียดตายมา มึงอาจจะพูดอะไรไม่คิด
ดูพระอาทิตย์ขึ้นดินึกถึงวันแรกที่มึงสอนกูขี่มอไซค์เลยว่ะมึงให้กูฝึกขี่จนสว่างคาตาถ้ากูขี่ไม่ได้มึงก็ไม่เลิกมึงให้กูขับไปเรื่อยๆแบบนี้สัมผัสกับความรู้สึกอิสระทำอะไรอ่ะข้างนึงเหมือนที่มึงเคยบอกกูไง Freedom is the oxygen of the soul But also, please don't fall off this bike. Come on, soundtrack.ได้จัดไปนี่เราจะนั่งอยู่ตรงนั้นทั้งวันเลยไหมฮะ น้องอ่านนี่ดิ ข่าวอะไรอ๋อ ข่าวไฟไหม้บ้านทวีไม่ขนาดนี้เลยเหรอวะ น่าจะมีคนเข้าไปถล่มนะแต่ก็สมน้ำหน้าแม่งนะสะใจดี แหม ดูจะถูกใจเธอนะ มีคนเผาบ้านเนี่ย อันนี้อย่างเธอคิดว่าคนพวกเนี้ยเป็นฮีโร่หรือว่าเป็นสารเตี้ย ไม่รู้ดิ บอกมาเธอะ เอาความคิดแรกของเธออะ แหม ที่ถามอย่างนี้เนี่ย จะให้ฉันตอบว่าเป็นฮีโร่ใช่ไหม A little bit. เธอคิดได้ดิ ยังไม่ได้พูดสักคำเลย บอกมาหน่อยดิ ก็คงเป็นสารเตี้ยแบบฮีโร่แล้วกัน เพราะว่าก็เอาไว้ทำเพื่อตัดสินคนชั่วๆ ที่ทำตัวอยู่เหนือกฎหมายอ่ะ ไอ้คนเร็วๆพวกนี้นะ มันสมควรโดนเล่างั้นจริงดิ จริงดิ จะว่าไปนะ รอบหน้านะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มภาพไฟไหม้ลงไปดีนะ เอาเลย I like the instrumentals that they have in this series. "ขอโทษนะครับ ครับ เสื้อคุณเปื้อนหมึกอะครับ อะไรวันนี้ อย่าเอามือไปปัดแบบนั้นนี่ครับ Hashtag product placement or just no? Did you just white out my goddamn shirt? มาสอบครั้งแรกเหรอครับ Rude. But I mean, I guess it hides เตรีย it. มตัวมาเยอะไหมครับ ไม่ค่อยครับ แต่คิดว่าน่าจะพอไปได้ จริงๆ สอบข้อเขียนก็ไม่มีอะไรมากหรอก เป็นความรู้รอบตัวแบบสากลนี่แหละ แล้วก็ถ้าเกิดได้ตามพวกข่าวปัจจุบันมาบ้างก็น่าจะดี อย่างข่าวล่าสุดที่เพิ่งออกมา เรื่องเผาบ้านทวีคุณรู้เรื่องยัง อ๋อครับ คิดไง It's crazy. I hope no one got hurt. ผมไม่ค่อยมั่นใจอะครับ แต่ผมคิดว่าพวกเขาน่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำแบบนั้น แล้วคุณน่ะ ผมว่ามันไม่ใช่การเผาธรรมดา ผมว่าคนพวกนี้ต้องตั้งใจจะแฉไอ้ทวีเรื่องรุกพื้นที่ป่าแน่นอน ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นนะ การที่บุกไปเผาบ้านกลางป่าสเปซิฟิกขนาดนั้นน่ะ มันเป็นการเคลื่อนไหวเชิงสัญญาแน่นอน แต่การเผาเนี่ยมันเป็นการใช้ความรุนแรงแก้ไขปัญหานะ คุณคิดว่ามันจะได้ผลเหรอ ถ้าไม่มีเรื่องเผาเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจเรื่องนี้หรอก สื่อเสอก็ไม่สนใจนำเสนอข่าว แล้วก็แค่เผาบ้านไม่ได้มีใครเป็นอะไรซะหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมไปเผาเองอ่ะ ผมคงไม่ทำนะ ผมไม่พร้อมจะรับผลที่ตามมา คือคุณต้องแยกแยะใช่ป่ะ การที่เขาเผาเพื่อจะแสดงออกว่ามีคนต่อต้าน อันนี้ผมเห็นด้วยว่าเขาทำได้ แต่สิ่งที่เขาทำมันก็ผิดไปตามกฎหมาย ถ้าโดนจับก็ต้องสู้คดี
คุณเป็นคนตรงดีเนาะคิดอะไรก็พูดออกมา ก็พูดได้แค่ตอนนี้แหละ ถ้าให้ตอบแบบการทูตจริงจังก็คงพูดแบบนี้ไม่ได้อะไม่งั้นสอบตก เฮ้ยจะได้เวลาสอบแล้ว คุณสอบตึกไหนอะ อ๋อ ตึกหนึ่ง ผมทางนี้ โชคดี I enjoy this person. Not in a romantic sense or anything, I just enjoy his character, and I would be interested to see more of him in this series. But I don't know if... I'm going to say he's probably going to show up again at some point, because I feel like we spent too much time talking to him for him to just be a passing เหตุการณ์ประท้วงแบบ passing character. เริ่มต้นขึ้นที่หลังใดสุดท้ายโลและลิงลับแลเป็นชื่อสายพันธุ์ผลไม้ชนิดใดม่วงเลยนะ ไหนมึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้กูฟังหน่อยดิ ไอ้แกมบอกว่าที่ไอ้แบ็คพูดแบบนั้นน่ะเพราะมันเครียดที่มันจะตาย Girl, are we on part 4 already? Damn, this episode flew by. Lord, he is so sexy. อยากเห็นคุณดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง Oh, hello. แบรนด์ขายดีอันดับ 1ในญี่ปุ่น สะอาดลึกถึงร่องเหงือก Systema Oh, praise Jesus. Hello. Lord. Okay. I mean, I didn't even see anything. I just saw a little side profile, but I wasn't expecting to see that much thigh. Okay. นอกจากสัดส่วน Lord. แล้วก็แสงเงาที่สมจริง Dimple on the side, too. อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ Jesus. มากๆเลยก็คือความรู้สึกระหว่างเรากับแบบค่อยๆมองสังเกตเขาว่าเขารู้สึกยังไง ค่อยๆสังเกตว่าเรารู้สึกยังไงอยู่ ค่อยๆเรียนรู้และเก็บพลังงานเนี้ยลงมาในเส้นเราให้ได้ เพราะถ้าทำได้เนี่ยจะเรียกว่าวาดรูปเป็นเพราะรูปของเราจะไม่ตาย Lord, he ain't even looking at his damn paper. He is just so intensely focused. It's like I trust that my fingers are going where they need to go right now. He is perplexed. He is mesmerized. I love it. He's like, girl, your body cute, but you don't do for me what my masked man did for me. เผาบ้านแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ใช่เหรอ เป็นไงบ้างมึง ตอนเผาแม่งมีคนอยู่ในบ้าน แล้วทำไมพวกมึงไม่เช็คให้ดีก่อนวะ พวกมึงโอเคไหม เรียบร้อยดีหรือเปล่า พวกผมโอเค แต่ไอ้แบ็คไม่ มันบอกว่ามันจะถอนตัว แล้วคนอื่นว่าไงบ้าง ไอ้แกมบอกว่าที่ไอ้แบ็คพูดแบบนั้นน่ะเพราะมันเครียดที่มันจะตาย เฮียว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ปะ ก็เป็นไปได้อะมันก็แปลกๆนะ คนอย่างไอ้แบล็คไม่น่ากลัวตายอะ ผมว่ามันปากดี เคยใกล้ตายไหมก็ไม่เคย แต่กูรู้จักไอ้แบล็คดี คนอย่างมันไม่ได้พูดเอาเท่แน่นอน แล้วเราจะเอาไงต่อ ถ้ามันอยากถอนตัว ก็ต้องปล่อยมัน หรือว่ามึงอะจะไปง้อมันอะ ไม่มีทาง Like, girl, I ain't begging nobody.
what happened? วันนี้หัวใจ 50 ปิดเปอร์มินค่ะ ตอนนี้หัวใจ 20 ปิดเปอร์มินค่ะ Child, I couldn't even imagine. ยกเครื่องฟลิปมาเลย Black, you better wake your ass up. We still got like 8 episodes left in this series. ทุกอย่างที่แบ็คต้องเผชิญ ในที่สุดแล้วผมก็ต้องเผชิญกับมันเช่นเดียวกัน หัวใจของแบ็คก็กลับมาย้ำเตือนให้ผมได้รับรู้ว่า ผมไม่สามารถหลบหนีความจริงไปได้ I mean, you could just continue to not go back and just, you know, let them think that your brother quit so that you don't have to deal with this situation. Hello. มึงเป็นไรวะ หน้าดูป่วย Yeah, I just had a heart attack. ๆตัวเย็นๆนะจะตายแล้วเหรอ A little bit. ก็กูถามมึงดีๆ เห็นหายหัวไปเลย จะไม่กลับไปที่อู่แล้วเหรอ กูไม่ได้อยากจะพูดหรอกนะ แต่มึงเป็นคนพาทุกคนมาถึงจุดเนี้ย ตอนนี้ทุกคนไม่มั่นใจที่จะทำมึงก็กระตุ้นนักหนา แล้วพอมึงจุดไฟติดแล้วเนี่ย มึงจะทิ้งเขาไปแบบเนี้ยเหรอ กูก็แค่คิดดูเฉยๆอะ พรุ่งนี้มีประชุมที่อู่ กูจะได้เจอมึงใช่ปะ ก็ถ้ากูไปมึงก็เห็นเอง มึงอย่าได้ใจไปนะว่ากูจะมาอีกอะที่กูมาเพราะเฮียขอหรอก Y'all better look back. เฮียอะไรของมึงวะ Came because he asked me to my ass. เฮ้ยไว้โรงพยาบาลแม่งโทรบอกไอ้แบบมีอาการสุดลงนิดหน่อยวะ Yeah, I know. ดีขึ้นแล้วไม่น่าเป็นห่วงแบบนั้นแหละ Speak for yourself. You're not the one who's having a heart attack every time his condition changes. ดีขึ้นแล้ว มึง พรุ่งนี้มึงว่างปะกูมีเรื่องให้ช่วยอะ สรุปเป็นไงวะ มึงไปเจอเพื่อนมาแล้วอะมีใครน่าสงสัยบ้างปะ ยังไม่มีใครน่าสงสัยนะ พวกมันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้แบ็คถูกทำร้ายอะไม่มีใครดูมีพิรุษแบบเจอหน้ากูแล้วตกใจอะกูงงอยู่ว่า พวกเนี้ยเนี่ยนะมันจะทำร้ายไอ้แบ็คอะแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ดูไม่ชอบหน้าไอ้แบ็คดูแปลกๆก็คือไอ้ชอน แล้วที่มึงบอกว่าไปเผาบ้านมันเนี่ยยังไงวะ มันเป็นแผนของไอ้แบ็คอะ หรอ กูเลยคิดว่าไอ้ทวีเนี่ยมันไม่ถูกกับไอ้แบ็คมันเป็นไปได้มากๆที่ไอ้ทวีจะส่งคนมาทำร้ายไอ้แบ็ค ก็อาจจะเป็นไปได้นะ มึงก็ลองไปอยู่กับพวกมันก่อนเลยกันเผื่อเจออะไรเพิ่ม แล้วนี่มึงจะให้กูสอนขับรถไอ้แบ็คใช่ปะ ที่จริงกูเคยขี่นะแต่ว่ากูไม่เคยขี่บิ๊กไบค์อะกูเลยอยากจะให้มึงมาสอนกูไงขึ้นมา ไม่ขึ้นอะไร มึงขับเป็นแน่เหรอฮะ เป็น Girl, don't you get me, child? ไอ้แบ็คอะมันรักรถมากนะเว้ย ถ้ามึงทำล้มเนี่ย ลุกขึ้นมาต่อยมึงแน่ ไม่ล้มมา หยิบหมวกมา โอเค อย่างแรกนะ ม
มึงต้องกำคลัตช์ให้แน่นๆก่อนด้านซ้าย แล้วเปลี่ยนเกียร์ จากนั้นมึงค่อยๆคลายคลัตช์มึงลองวนไปดิก็ขับได้นี่หว่า แต่กูไม่มั่นใจอ่ะ ไม่มั่นใจอะไรวะ เมื่อขับได้แล้วเนี่ย มึงลองบิดไปสัก180 200เดี๋ยวก็ชิน มึงบ้าปะเนี่ย ไอ้ไว้ ถ้ามึงไม่อยากให้เพื่อนมันจับได้อ่ะ มึงต้องหัดคิดแบบไอ้แบ็คได้แล้วนะเว้ย ไอ้แบ็คมันไม่เคยกลัวอะไร ทำอะไรมันไม่เคยลังเล ถ้ามึงเป็นอย่างเงี้ยไม่รอดแน่ ไป จอดข้างทางเลย เดี๋ยวกูลงตรงนี้แหละ มึงขับไปคนเดียว ลองดู ไงมึง จะไปอู่เหรอ ไม่บอก No, I'm just going in a circle. Leave me alone. ใครถึงอู่ก่อนนะ No, leave me alone. เฮ้ยแป๊บนึงมึง I didn't say I was going to the damn garage. Freedom is the oxygen of the soul ผมเริ่มเข้าใจคำพูดของแบทในห่วงเวลาที่ร่างกายปะทะกับอากาศยิ่งพุ่งไปข้างหน้าเร็วแค่ไหน แรงต้านก็ยิ่งหนักหน่วงมากเท่านั้น สิ่งที่เราทำลงไปต้องเจอกับแรงต้านอย่างที่ผมกับเขาก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ Come on, soundtrack. Come on, soundtrack. บางครั้งผมก็พยายามหาคำตอบกับทุกการกระทำผมเชื่อว่ามันจะมีเหตุและผลของมันซ่อนอยู่เสมอ แต่ครั้งนี้ผมไม่รู้เลยว่าคนที่ตามหลังผมนั้นเขากำลังคิดอะไร I like this song. We're gonna be stronger. Okay, so some interesting developments as far as like my ships go. Like, yes, I could see the chemistry between Black and Sean, or White and Sean, White as Black and Sean, last episode. Even though there was this like understood level of sort of animosity or just not really getting along sort of nature that was implied from when Sean first saw White as Black. When they were hanging out in the garage and they were oil wrestling and whatnot, I'm like, oh, okay, I like where this is going. But also I could feel like this the natural chemistry that even though they have these attitudes towards one another where, yeah, I don't like you, you don't like me, blah, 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 blah. No, something could be going down. So I was getting a little bit more of that from Sean throughout this episode. Especially after the whole fire thing went down and, you know, he went in and rescued him. And he's like, I want to quit and blah, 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 blah. Like, I'd have to go back and look, but I swear well, actually, hold on. I'm going to go back and look before I start saying stuff. Because I could swear I saw, like, a tear or something rolling down his face as they were getting ready to part ways. But he could have just been really, really sweaty from the fire. So hold on, let me look before I start misquoting things. He's putting his helmet on. He's patching up his hand. See, I can't tell if that was a tear
not like he started crying there, but I can't tell if that's like a tear that came down at some point during conversation and like a little bit of snot coming from those, or if it is just sweat in general glisten from the fire. But either way, when White said that he was going to quit as Black, Sean seemed visibly upset in his face. Like he did not like that. Why he was upset could be any number of reasons. I'm choosing to interpret it as he's upset because even though he may act like he doesn't like him, there's still some level of I enjoy your presence. Not saying that we're going to jump straight to they're in love with each other or, you know, there's physical attraction or anything like that, but I feel like on some level he enjoys his presence. He enjoys having somebody to fight with, somebody to argue with, you know, just that dynamic they have. So having that potentially no longer exist, it's like, oh, well, I don't like this. This kind of, I don't like this feeling. Which is also why I think the boss, whose name I don't remember right now, was like, you know, if he wants to quit, let him quit. Or you can go beg him. Like, he could have sent any of the others to go and talk to Black. But I feel like he specifically chose Sean because he feels like Sean might be able to reach him, might be able to convince him. I feel like the boss might see something there. Whether the boss is seeing like a physical attraction, romantic attraction, or the boss is seeing like just a bond of some sort. I feel like he sent Sean specifically because he felt like Sean would be the person to be able to get this Black back to, you know, working with them again. So when Sean went to go visit him at his apartment and they had that whole little dynamic, he's talking very nicely, very politely, and then he's like, you know, I only came here because what's his face told me to come. And then, you know, he went down the stairs. But then, you know, White goes to peek over like, I wonder what about that boy? And then Sean backs his ass up and is like, gives him another glance back. You know that look when you're talking to somebody you like, or you that glance, that second look back, but you don't want them to see you looking back at them. That's what that was. So he was looking back, he's like, oh shit, he saw me, bye. I'm like, I see you. And then that whole last little scene with the motorcycle racing and whatnot, and White's in here like, you know, I always think things have a reason for why they happen, but I can't figure out what this man behind me is thinking. And I'm just sitting here like, you know what? Okay. I enjoy the way this dynamic is being built between the two of you guys. I enjoy this. And then we had, not Yoke, I forget what the fourth guy in the group's name is. I'll remember it at some point. But we had him who, for whatever reason, decided after he rescued my baby Fluke, my sweet baby, rescued him and his precious ears from that fire, that he was going to take his mask off. And I'm like, girl, why? What purpose does this serve? Like, yes, I get it, you guys were in a very smoky environment and it was probably a little hard to breathe and whatnot, you want to get it, but I'm like, girl, you could have waited like another minute or so until or you could have taken it off and, you know, breathed off to the side somewhere and then put it back on. Like, you didn't have to completely take it off right in front of his face, like, hey, I just set a house fire that nearly killed you, so here is my identity. Girl, I'm gonna need you to think with your brain and not your eyes that have fallen in love with this man's beautiful face at first sight, even though you couldn't even see the full face. All you saw were just eyes. Saw eyes and ears, and he had a mask. And I'm like, I get it. Eyes are beautiful. The ears are adorable. I'd fall in love too, but like, baby, I need you to focus on the task at hand here. So, yes, from that scene and, well, just from the main poster of the series and the whole art nude drawing scene there, I'm going to go out on a limb and say that they are my second ship in the series. I don't know if there's going to be a third ship, but they feel like they are on track to be my second ship, and I'm here for it. Obviously, I don't know anything about Fluke's character right now, aside from the fact that he was painting in the house. Was he painting for the Taiwi character, whatever his name was? Like, was he commissioned to paint that mural in the house, or was he just hopping in there and painting shit because he can paint it? I don't know,
But I feel like if he was just hopping in and painting shit for the sake of painting it, like he was like graffiti almost, I feel like it's not a great idea to leave your name, like your signature, and take a picture for the Instagram to add it to your portfolio. So I'm gonna say that he might have been hired to paint that mural, but I don't know. I don't know. Who fucking knows? He fled like a thief in the night, left his hat behind. So yes, that's his Cinderella. But yes, I know don't know an abundance about the characters, but it was a cute little meeting that they had there, and I'm okay with shipping it. I'll ship it for now. Yeah, like I mentioned, there's that one character that White passed by on his way to class, on his way to take the exam, who was very, very knowledgeable, had lots of opinions, and they had a lot of just nice discourse happening between the two of them that I enjoyed, and I would like to see his character make another appearance. And I feel like if it was supposed to just be like a one-off character, we wouldn't have spent as much time focused on him and what he was saying, but it very well could be the case. It could have just been, that could have just been a conversation meant to outwardly probe some of the questions that might be swirling around in White's mind at that particular point, trying to get into his mind without having to do like a voiceover sort of narration type deal. And that may have been the focus, and we may never see that character again. I don't know, but I enjoyed that discourse, and I wouldn't mind seeing him again. I don't foresee him being like a major pivotal part of the series or anything like that, but I wouldn't mind him like being a classmate who pops up from time to time, or someone that White can consult who isn't the other friend who knows his identity, or who knows what's going on about him in Black. I forget the friend's name right now, but yeah, I wouldn't mind him coming back as another character, or as a recurring character. What else happened? So obviously fire shenanigans took place. Obviously White was not feeling happy about being part of these fire shenanigans, and then, you know, realizing, oh, this was actually Black's plan, and he's just more and more, as the episode went on, realizing that he knows absolutely nothing about Black anymore. He does not know his brother. Time away, the distance that's been between them has been more than just physical distance. It's come at the cost of their relationship. He knows nothing about his brother at this point. His brother is a complete stranger to him. And I don't know if, as part of the character development of the series and part of him acting as his brother and, you know, trying to fit into this world to find out what happened to his brother, if, you know, he's going to learn more, and that's going to cause he and his brother to grow closer together when his brother if his brother wakes up. I'm assuming he's going to wake up at some point, probably towards the end of the series. But if his brother does wake up, I don't know if this journey is going to bring them closer together. It still seems terribly inconvenient for them to be within any sort of physical proximity of one another, since they have this psychic link to one another where one of them is in pain or hurt or whatever, and the other one just goes down. So I'm like, that sucks. So while I would love them to be close to one another and, you know, have that brotherly bond, I also would like them to not kill each other just by accidentally cutting their finger or choking on popcorn or something in the movie theater, you know. Like, hell if I'm gonna be sitting here at home just watching TV and all of a sudden I can't breathe because my brother is at the AMC 20 down the road and, you know, he's choking on popcorn. Or maybe he met a cute boy and he's choking on something else. Whether, I don't know. But last thing I need is to not be able to breathe because my brother out here choking for some reason. Like, I couldn't do it, y'all. I couldn't do it. So yes, we'll see what happens there. Yeah, I'm just kind of scrubbing through the episode to see if there's anything else. Yeah, I think those are my big major thoughts right now.
I can't speak too heavily on like the political reasons as to why they chose to go this route, because I don't know the full landscape of the story. I don't know the full landscape of the political climate there in this fictional world that this story is taking place in. But I feel like that's stuff that's gonna unfold the deeper we get into the series, so I'll just hold my tongue on that stuff for now. But yeah, it's very entertaining, and it flew by. Like, we got to part 4 and I'm like, damn, I feel like I just started this episode like 10 minutes ago. It flew by. Highly entertaining, and I look forward to continuing it. Like I said in the beginning of this reaction, when am I going to watch the next episode? I don't know. I'm very busy right now. I've got lots of things happening in just the real world in life. So I will continue the series. You don't have to worry. I'm not going to drop the series. I will continue the series. I don't know when I'm going to get to the next episode, but I will get to the next episode. At some point in September, I will get to the next episode and continue this. September, once the show that I'm rehearsing for right now, once that opens, I'll have more time during the week. I'll have more free time during the week. So once September rolls around, I'll get back to this at some point. But I wanted to touch on it again some point this month because I said I was going to in my channel update video. So at this point, I've done everything I think that I've said that I was going to do in my channel update video. I finished out To My Star. I finished out 3 Will Be Free. I started WhatsApp Man. I started Semantic Error. I continued Not Me. And I did continue Word of Honor. So I did it all. I may not have done it as fast as some people wanted, but I did it all, so I'm still man of my word. Whew, here we go. So anyway, hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you want to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love you. Mwah. Woo, did it. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.